Ассаламу Ӏалайкум, лераме вежарий, йижарий. ТӀаьхьарчу хенахь кху интернет чохь дӀабоьдуш цхьа къовсам бу. И къовсам нохчийн Ӏадаташ, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш тӀехула бу. ДӀаболабалар бахьана дара, цхьана нохчийн мутаӀеламо вовшах махьрамаш болуш болу боьрша саги, зуди дино маракхета царна ца магадар билгалдоккхуш вистхиллачул тӀаьхьа. И мутаӀелам хаза оьзда вистхилар. Амма цунна дуьхьал сий тӀе а кховдуш, хаза нехан санна цхьа цӀармат вон мотт а буьйцуш, Кадыровера цхьа клоун дуьхьал вистхилар. ТӀаккха вай цунна жоп а деллера. Амма и воцург а кхин а нах бара вистхуьлуш, цу гӀазкхашна бохкабелла бу аьлла вайн цӀа чунна хаабелла боцуш болу. Шаьш цхьа маьрша нохчий бу бохуш. И нах а бара цу хӀуманна реза боцуш дуьхьал бевлла. ТӀаккха вайн къоман юкъахь иштта нах буй а хууш, цу хӀуманах ца кхеташ, вай аьллера-кх церан кхайкхам беш, вай партин канал тӀехь, вай оцу хьокъехь йолу ойла дӀа а йовзуьйтуш, хьан дуьйла вай хаза вовшах ларамца дистхир ду, дозанаш хеда а ца деш, нагахь санна шу нисделахь, тхо шуна тӀаьхьа а хӀуттур ду аьлла, хӀара вай къоман юкъера цхьа къовсам бу, вай хаза паргӀата дийца мегар ду хӀара вайн вовшах юкъахь аьлла. Иштта бина кхайкхам бара. Амма цу кхайкхаман жоп а ца луш, кху интернет чохь цхьацца видеош йохуш нах бу. Шайн видеош чохь шаьш къамел хьаьнга до гойту цара, амма цӀе ца йоккху цара. ТӀаккха сий тӀе а ца кховду уьш, амма массо а агӀор Ӏиттарш йо цара. Масалан, цара олу, шу кхузахь нохчалла а ца дуьйцуш, нохчийн гӀиллакхаш а ца дуьйцуш, тхуна, боху цара, нохчашна юкъе а ца гӀерташ, шайн хьамбалшний, шарбалшний долчу дӀа а гӀой цигахь Ӏе. Иштта массо а агӀор цхьа хьоьца доза хадо гӀерташ, хьуна цхьа Ӏиттарш йо цара шайн къамелехь. ТӀаккха цу нехан ладоьгӀча сурт хӀутту, уьш Далла стигалара векал а бина, нохчи мила вуй, нохчалла хӀума дийца мегар дуй, нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш хӀума дийца мегар дуй, эцу юкъахь цхьа къаьстамаш бан бахкийтам болуш санна. Цу наха хаза нехан санна кхайкхамаш бо нохчийн кегийрхойга, кху Европера къаьстина. Шаьш гал ма дагӀийта, шайн нохчийн Ӏадаташ, Ӏарбойн Ӏадаташ царна хийца ма хийцайта бохуш, шух радикалаш бан гӀерташ бу шуна бохуш, иштта дӀа маьхьарий бетта цара. Амма хьо долу хьолега хьажа волавелча, хьуна кхин сурт хӀутту. Цу нехан долу мостагӀалла Ӏарбошца царна ду, амма нохчийн къоман билгал волу мостагӀа царна шайн мостагӀалла хьан гучудоккхуш бац уьш. Цу агӀор къахьоьгуш бац уьш. ТӀаккха цу нехан хаттар кхоллало. Нагахь санна аша ма баххахь, вай проблема цу Ӏарбошца царна елахь, тӀаккха вай къам тахана йийсаре а лаьцна Ӏаш берш Ӏарбой ма бац? ГӀазкхи, и оьрсийн пачхьалкх яц вай къам тахана йийсаре а лаьцна Ӏаш? Вай мохк тахана хьа а баьккхина, и оккупировать бина Ӏаш берш гӀазкхи ма бу, Ӏарбой ма бац? Вай ишколашкахь тахана бераш доьшу цара, церан дешар шадерг оьрсийн маттана тӀехь дӀадоьдуш ма ду? Тахана оьрсийн байтанаш юьйцуш Ӏаш ма бу уьш? Тахана «Матушка земля» бохуш эшарш лоькхуьйтуш линейкехь кхиош ма бу цара вай доьзалш, вай бераш, нохчийн бераш. Тахана вай мохк, вай къам махкара ара а даьккхина, Казахстане дӀадахийтина болу совет Ӏедалле, церан эпсарше, хуй иза, формаш тӀе а югӀий, церан духарш тӀе а дугӀий, церан седарчий тӀе а бугӀий, байтанаш лоькхуьйтуш, эшарш лоькхуьйтуш, иштта кхиош ма ду цара вай бераш тахана. Шайн ма-хуьллу пропаганда ма ю цара оцунна тӀехь дӀайоьдуш. Амма оцу хӀуманах лаьцна цхьанна агӀор дог ца лозу шу. И русификацин дуьхьал болх беш шу дац. Оцу русификацин дуьхьал къа аша ца хьоьгу. Аша цу Ӏарбошна тахана шайн, оцу Ӏарбошца шайн долу мостагӀаллах аша цунах цхьа 20% оцу оьрсашна дуьхьал дӀаяхийтинехьарий, хаза нехан санна доккха гӀуллакх хила там бара цунах. Амма шу ша долу мостагӀалла цу Ӏарбошца царна бен дац. ТӀаккха бакъволу хаттар кхоллало: шу цхьа ши юьхь йолуш нах дуй теша? Дуй теша шу бакъволу оццул нохчаллаха, нохчийн Ӏадатаха сагатдеш? ХӀунда аьлча тахана бӀаьрзе воцуш волу сагана, бӀаьрзе бохург аса Далла бӀаьрса дӀадаьккхина верг вац шуна аса вуьйцург. БӀаьрзе политик агӀо, и таг цхьанна хӀуманна тӀехь ца кхуьуш волу таг ву шуна аса вуьйцург. И тагиг сан ала хӀума дац, амма эцу цхьа жимма а хӀокху дуьненна юкъахь лелаш долу хӀуманна тӀехь кхуьуш волу сагана билгал дер ду, вай къам тахана русифицировать дан гӀерташ оьрсий хилар. Массо а агӀо эцу гӀазкхашийн пропаганда вайна тӀехь дӀайоьдуш хилар. Тахана эцу оьрсашна маре а бахана, царна бохка а белла болу, лелаш болу нах а, я больше русский, мы русские бохуш къамел деш лелаш нах бу царна юкъахь. Цул совнаха шу тахана къамел деш, и чӀогӀа нохчалла, нохчийн Ӏадаташ, гӀиллакхаш аша лардан гӀерташ арадевлла ду бохуш долу шу, ши дош нохчийн маттахь олуш, кхозлагӀа дош гӀазкхийн маттахь олуш, я ши дош гӀазкхийн маттахь олуш, важа дош нохчийн маттахь олуш, иштта къамел ду аша деш дерг. Аша къа а ца хьоьгу хӀара нохчийн мотт цхьа цӀена дӀабийца. Хала дуй хаьа суна, со а вац хӀара нохчийн мотт массо а хенахь цӀена буьйцуш, суна а ца хаьа шорта нохчийн дешнаш. Аса а хӀиттадо, и оьрсийн дешнаш а хӀиттадо аса сайн моьтту юкъе. Амма тӀаккха а цхьа видео йоккхучу хенахь, вистхуьлучу хенахь, сайна тӀехь цхьа жиммалц хало а йина, и нохчийн мотт дӀабийца гӀерта со. Хаттар до-кх вай цу нахе, чӀогӀа шаьш нохчалла, нохчийн Ӏадаташ, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш лардеш бу, оцунах сагатдеш бу бохучаьрга. Цхьа жиммалц и шайн мостагӀалла, и шайн къовсам а цу гӀазкхийн агӀо дӀа хӀунда ца берзабо аша? Цу агӀо къа хӀунда ца хьоьгу аша? Я шу ши юьхь йолуш нах ду шу? Дуй те шу бакъволу кху нохчийн къомах а, кху нохчийн гӀиллакхашах а, кху нохчийн гӀуллакхашах а сагатдеш? ТӀаккха хӀара къамел дӀадерзош ала лаьара суна. Тхо хӀокху нохчийн къоман цхьа дакъа ду шуна. Тхо нохчий а ду шуна, тхайн тайпа-тукхам долуш, тхайн бух болуш. Тхо бусулба а ду шуна. ТӀаккха шуна дезахь а, ца дезахь а, тхо кху къоман юкъахь хир а ду шуна, оха хӀокху къоман юкъера проблема а юьйцур ю шуна, Ӏадат, гӀиллакх, гӀуллакх а дуьйцур ду шуна. Цундела шуна и хаза хетахь, ца хетахь, и хӀума шу тӀелаца дезар ду шуна. ТӀаккха чекхенгахьа ша болу хастам бу АллахӀ Делан.